Komisáriu Faustino da Costa informa, PNTL sei konstrui tore lima iha munisípiu Ataúro no RAEOA, hodi fasilita komunikasaun kona-ba servisu PNTL iha terrenu. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, hato'o ida-ne'e hafoin enkontru avaliasaun ho komandante sira iha Timor Plaza, Dili, segunda-feira semana ne'e. Enkuantu kona-ba kompras transporte ba PNTL, governu autoriza ona. Problema seluk ke ita hanoin problema klásiku antigu ne'e maka ida kestaun de transporte mós komunikasaun. Maibé komandu, ita tenta para solusiona buat balu. Por ezemplu, komunikasaun ne'e problema ne'e hun ne'e saida, abut ne'e saida. Ita bele hola rádiu ki'ikoan ne'e barbarak, boot tau ba kareta ba hotu kedas, mas kuandu sei ita problema kona-ba tore mak situasaun. Tanba ne'e mak iha tinan ida-ne'e ita tau, saida, iha orsamentu para konstrui tore ne'e lima. Para atu bele sai, saida, rezolve problema ida-ne'e. Agora transporte. Transporte, governu aprova, autoriza ona para ita kompra transporte sira-ne'e. Agora, ita-nia situasaun maka transporte hirak ne'e seidauk bele distribui ba munisípiu, tanba balun foin hatama iha ministériu, tantu mós iha komunidade. Iha fatin hanesan, Vise-Ministru Interiór António Armindo rekoñese difikuldade PNTL iha liña komunikasaun. Nune'e governu prevee orsamentu ba iha tinan 2022 ne'e, atu harii tore iha munisípiu Ataúro no RAEOA. Orsamentu prevee ba iha 2022 ne'e para atu halo tore. Portantu tore ne'e iha, por ezemplu, hanesan iha Ataúro, iha Oekusi, ne'e sira komesa harii daudaun ona. Tanba ita haree problema liuliu iha komunikasaun ne'e problema mak iha tore ne'e. Durante ne'e tore ne'e ita uza ba iha Timor, uza tara tuir ita-nia repeater ne'e iha tore Timor Telecom ne'e nian. Ne'ebé ita hanoin dehan katak di'ak liu ita iha ita-nian rasik. Tanba Ministériu Interiór ne'e iha tan Protesaun Sivíl, iha Imigrasaun, ho tan PNTL. Ne'ebé Ministériu hanoin dehan katak di'ak liu ita iha tore rasik. Ida-ne'e mak agora parte PNTL nian, sira fó sai ona tenderizasaun ba kompañia ne'ebé maka uluk halo, parese ke sira manán, sira ne'ebé mak ida-ne'e maka agora daudaun la'o hela. Nia mós rekoñese dezafiu ne'ebé hato'o liuhusi Komandante Jerál PNTL kona-ba rekursu ne'ebé menus. Tanba ne'e semana hirak liubá hetan ona orientasaun husi Primeiru-Ministru no Ministru Interiór atu husu ba komandu atu aprezenta dadus ofisiais sarjentu, ajente no hirak ne'ebé moras, atu posibilidade bele rekruta tan iha tinan ida-ne'e no tinan haat lima mai. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.